Kutsi ufunani la? Angiyiboni. Angiyiboni. Uzosithathela. Boy. Hayi sitititi boy. Nale lijaha. Nakephi? Ubhuti. Eh, Wena ngapha jani. ngathi awusaka usave endlebeni. Umuntu kangaka. Mnakethu solo kude phela lana ngathi ngidlala indiza kanti solo ngidlala lokwenyuka lapha solo kuyagwinya nje mhabhula kehla kenyuka ngengibabane namanzini Udlala inyoka 2025 wena. Sewona wa PlayStation phanyana. Kude phela ngithi ngisemuva njengetibunu ngisebenzisa nangibhombombo. Eyi yabona vele. Asho uhlala nje la ngemuva nje nawu udlala inyoka umdala kangaka mina yebo. Ngilawuthi noma nalokwendiza ngisakhona ukudlala yabona ngithi ngcono ngidlale nayinyoka ngoba kulamalanga ngijele ukuthi ngiyothwala manje vele bathi te kufuna ngithathe le nto ayinabungozi le nyoka ngithi ngcono ngipractice le nyoka lokudlala la ngato isaba le nyoka nangifika le. Hey, sanibonani bosisi. Yebo bhuti unjani? Siyaphila njani bosisi? Siyaphila. Kuyashisa nathi hey. Siwakhashana man. Sitofuna nayo impilo ngabe sitayithola yini lakhaya. Hawu bhuti nathi solo sibambe ilayini. Nebakithi. Sengihambe kangaka sekuze kuyashisa. Nami sengihlele sekubaba ngisho tibuna ngisathi nokuthi ngente njani. Athi sithi awufaka likepisi ngiyamfanisa. Kunjani sisi wena? Mina ngimathi naloku mathi ngimkhanza ahleli nje khona la ngiyamangala nokuthi ufaka leli bhuluku. Esisi nato asokhumule likepisi into okubona kahle. Oh. Muwe mbamba ve. Uplane na kuplane sisi uta njani la khaya wena? Ute nebhluko, ute neblonde. Nemanti lamponjwane. Usisi wakwahloniphi lolu. Ngasini. Ngobhuti nasisi. Dela impilo yami la. Tshwala neligwayi. Manje sisi akuthi phela nako lana nathocela impilo lana sisi. Wena nje bekufuna udukele la nhloko ufake neliya uhloniphise cause yindumba yemuntu lesiteki. Yebo, nale juice box emkhwenyana uyiphathi ute nayo lana. Sekwadlalwa ngathi vele se eh Nkosi yami. Uthi sitalithola lona lisitolo eliphilako la khaya. Lo esisutako singakhona la khaya. Manje utanjani unjena? Nabangangeda bathi extra large kuloku ngiko ke bongathini nje wena? Nembala kunengi lesibhekana nako. Akwethu utofuna impilo wena. Utocela yona impilo. Ngeke tshwala ngeke ligwayi. Utanako njani? Phela utusobha unengcombo yakho lephelele. Yebo. Unjena nje Mina ngabe ngidawusithakala yini ebonini yathi sengifuna kuthwala mina sengidiniwe. Hayi. Ngihlupheki wengamile. Yebo nini? Bonini kutawuthiwani? Angathi mina kutawuthiwani bonini. Onke amalanga ngidlala ipalishi nashukela. Nkosi yami. Mina sala ngothwala man. Hayi ngeke. Eh, ngabe ukhona yini? Ukhona lo la ngekhathi solo simele yena sonke. Lele ngaka wentani ngathi uthatha lo nga expire yena umuthi lapha ebonini. Nako lesesingasakwazi. Yebo. Yebo mnakethu. Bantwana wena uyabhampa nobantwana. Kontakani bhuti singakusida. Ofuna lo la ngekhathi la. Muphi yena? Gogo noma lo Lo gogo lento kuye. Eh. Kwentakani bhuti Mina ngisuka kwentakani? khashana. Ngasuka lana nasi into othwala. Wanginika inyoka wathi tangakhela imali. Inyoka ilala nami. 6 round ebusuku bunye. Ayilethi imali iyadliyakaka iyadliyakaka. Iqedile nje ngichithile. Ayithathi nemakhonzi mnakethu. Nangumshayela ukuthi angibeketele angibeketele. Seyis 8 lenyanga le. Hawu, Angifaki ngisho zuke igcethe 15000 wami ifuna timbuti ifuna tinkomo ifuna abantu. Mnakethu wathi Usho ukuthi uyangithusa. bhuti sidodlala ngesikhathi sethu lana. Mina Dlala ngisathi. ngesikhathi senu. Mina ngisuka khashana kangaka mina. Konyalo ingimele le ayiprevent ngisho ukupreventa. Le- Ingimele le nyoka. ifuna nje ngabuya ishaqe round. Ungahlela tshwaleni sho. Before 8 seyishaye 4. Angithi sengiyolala icetha nga2 kwalani ngivuse ebusuku. Iya yaka iya yaka. Le nyoka. Idla kudla kwami idle mina. Sekuphela iminyaka ngingaboni Sekuphela iminyaka ngingakhonzi Sekuphela iminyaka ngingakuboni Sekuphela.